Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze niki maiyafua báiye, morotfua báiye ICC mazé hotá hoiyé, añárar Arkanor zobin híyanor mazé Ruáingga zat hoóde íbaré ki ki zulúm goijjé dé, ekkuare furan hailla lottí agor zobanar hotá híin lottí tuli aiccé ekkuare híbaye. Yiántu añáráttu buzí fara forer, mor zati báiyain ókkol. Mui uggúa gura manúic, mor buzá mozin eriya. Toi añáráttu hókumotor manúic accíl, Bormár zobin, maiyafua íbaye Rakhine distrik hoilé hoóggoi, híyan toó noiya nam diyé dé. Híyan de Arkan hoóde híyan de, Arkan hoóde híyan de Musolmanor dé, híyan hítara hoói fare. Híyanor mazé Musolman Bormár zobinor mazé héঁtte lóti asé dé híin hítara hoói fare. Íbaye hotá híin uddúa tuli aiccé dé ekkuare maáni ar basi nofare fán. Ruáingga hoóde íbaré hókkottí maárum gorí nofare fán. Dhairek hotá híin uddúa hoóiyaré ailó diya. Buijjó né báiyain? Fura duniyair mazé ar háñzi nofare fán gorí felaiyé dé ekkuare. Ruáingga hoóde íbar dec híyanor hókdar dé, mirasdar dé, Arkan dec híyan Ruáinggar dé híyan. Kiyólla? Uán ekkán Rakhine feni de yían diyé, híyan ekkán noiya nam, híyan noiya nam Bormaye buwái diyé dé. Añáráre hókumotot manúic accíl, héttu neelai di, honó kucá óile hókumotottú manúic assúm neelai di félaiye añára Ruáingga zatoré. Neelai di félonor fore baade ki goijjé? Añáráttu tháiran sáka hát karíle, ekkán de ekkán maáni jinosaid híin, ekkán de ekkán dhoóñr dhoóñr jinosaid. Mui ki Ruáinggare dec híyanottu, itihásottu fúrai félaito sár, maáni Ruáinggar nam nicán, maáni Ruáinggar dohól, Ruáingga buli hoói dec híyanor mazé nái, Musolman hoóde héen hoiyaré fúrai félaibolla tará fikír íba gorí gorí, híba gorí gorí ekkuare 2012 lóti aiccé. Aiyóre 2012 lóti 2026 foijjonto jinosaidot óigiyoi goi. Héen uddúa óile mor zati báiyain, héçe te híbaye híin kiyólla hoói aiccé dé háñzi nofare fán. Ekkuare hontí lóti ki ki maárum gorí aiccé dé, keén keén gorí aiccé dé, Ruáingga zatoré hondilla zulúm gorí aiccé dé, híin de honó eddúr lamba cóñça honó hár báiyain de bekkúne fúinno yá. Ekkuare kiyólla híbar hotár maánittú ki aiccé dé hoói faro né báiyain? Mor buzá mozin híbar hotár maánittú aiccé dé, Ruáingga zat hoóde íba Arkan decór, Arkanor zati koum íba. Híyan Arkan óiye dé Ruáinggar. Toi héen uddúa híyan de furan nam. Hítara furan nam buzái félai Rakhine feni diyé dé, dito sail dé. Toi héen uddúa óile 2012 híbaye hotá híyan uddúa, 2012 de Arkan Ruáingga Salvation Army no accíl. Óine báiyain, hotá example yían te hoóibaye, hotá ziín hoiyé híin dhairek bicí dhoóñr dhoóñr maincóre mara noforé, maincóre kuf mara noforé. Híbaye hotá hoiyé dé híin ammá dhairek kuf maijjé fán gorí gorí hoiyé dé hotá. Ei añáráttu Ruáingga zatottí, fura Ruáingga zatottí iín buzá foredde. Híanoré maáni saá dé héçe Arkan Ruáingga Salvation Armyre terrorist banar, ikká ikká banar, kissú báiyain de híkka buzito sára no, hargis honódin kiyamotor maçot ói nofare. Ruáingga Salvation Army hoóde íba terrorist tará zindikit no banaibó, zindikit no bonibó. Buijjó né? Bointo buli cúrut banai félaito, bointo buli cúruttu dóngco gorí félaito. Hotá buijjó né báiyain? Tóile mor báiyain, héen uddúa óile híba Arkan Ruáingga Salvation Armyr nam to hámaka dóribo, bisar to híbaye diyé dé. Mabala tuillé dé híbaye Arkan Ruáingga Salvation Army, híbaye Ruáinggar nam nicán fúrai félaibolla, Ruáinggare itihás fúrai félaibolla Arkanor zobinottú Bormaye sail gorí, Moge Bormaye sail gorí, tará bekkún ek koum uggúa boniyaré añáráre híyanottú hótom goríbolla saádde. Híyan toi ICC mazé mabala dhairek bekkún uçí giyé goi. Hotá no buzó, hoóñtte añárar Arkan boinné dé, Arkanor decót Ruáingga koum accíl dé, héñtte lóti híin bekkún uçí giyé goi, íba bekkún tuli doijjé hotá híin. Bekkún hoói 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 hoói, ek kuttí lóti hoói hoói aiccé diya. Héen uddúa óile báiyain, Arkan Ruáingga Salvation Armyr nam dóredde híyan onorá búl buzor falla, híyan búl no buijjó. Kiyólla? Forigadi óiye dé híba, asami óiye dé Bormar, Borma. Bisar diyé dé honé Arkan Ruáingga Salvation Army. Óine, fura duniyair mazé alok ói giyé, fura duniyair mazé nam ói giyé goi, fura duniyair mazé gonat goli giyé goi. Ruáingga koum hoóde íba dec ittá dé híyan. Tóile keén keén gorí zulúm goijjé dé, iín bekkín zettót tuli aiccé, Arkan Ruáingga Salvation Armyr nam to hámaka dóra foribó, bisar to híbaye diyé dé. Híbar hotá no fúne ítara. Kiyólla? Híbaye zettót bisar diyé, híbar nam to hámaka dóra foribó, héene taráttu hámaka dóra foribó. Ítarar nam dóille tháredde ibáre terrorist banadde hén, thárer kessú báiyain de. No, hargis no. Kiyólla íba foriga dide hétolla. Tóile íbaye mesal hontú hoçé di félaiyé, onora añára buzí. Íbaye mesalor hontú hoçé diyé dé mor Rohingya zati báiyain. Halas giya 2012 de Arakan Rohingya Salvation Army no accíl. 9 October ot Arakan Rohingya Salvation Army aiccé dé. Toi hítarare maredde, haçedde, hókkottú marum gorí féladde, hoóñtte loti, bicí deri ottór loti, hétolla tará íba uçí giyé goi dé, Rohingyar fuain Rohingyar zobinottún uçí giyé goi dé. Híbar buzá mozin híbaye ki hín báñgi hoibó né, hín dhaidhor elondar manúic, kuthor mazé, fura duniyar kuthor mazé bisar gorédde héndilla hodún manúic híine nam dóri nohoibó honodin. Hotátti buzí fara foré dé, hotáttu thaniyaré luwa foré dé. Hontú hoçé mari diyé. 2012 de híya de hon Arakan Rohingya Salvation Army no accíl, híbar hotá mozin. Buijjó né báiyain, maiyafuaye zibáye hoiyé, híbar hotá mozin Arakan Rohingya Salvation Army 2012 no accíl. 2012 baade uiththé dé íba. Óine, híyar baade Bormar zobinor mazé, Arakanor zobinor mazé dhoilla bodhoilla átiyar dóijja koum ókkol, dhoilla bodhoilla fathi ókkol asé. Toi híin kiyólla genocide no há, híin kiyólla dec sára ówa no foré, héttinaré hotáre gus mariyaré hoówa no foré báiyain. Hotá buzí fara foribó, buijjó né? Híya de uggúa hotá mani dhoilla bodhoilla faáñr mazé Kissing, Seyang, Keyang, bodhoilla asé tonzim ókkol, baade Mogor fathi, Oikká fathi, Ikká fathi, átiyar dóijja fathi ókkol de bicí asé Arakanor zobinot, Bormar zobinot. Manúic híinottú ítara zatottí kiyólla dec sára no foré, ítara zatottí kiyólla mani genocide ká no foré, tará de híya de Arakanor zobin híyanor mazé boinne de hékaloti asé fathi ókkol híin, bicí deri ottór loti fathi ókkol híin asé, maiyafua íbar hotá mozin. Toi hítarar koume kiyólla genocide no há, hítarar koume kiyólla dec sára no. Bana Rohingya hoó de híba Musolman de hétolla niki hítarattú dec sára óiye dé, Arakan Rohingya Salvation Army uiththé dé híba de 9 October ot na uiththé dé híba. Óine hítarattú niki genocide ká óiye dé, bana tarattú niki fathi, mani Arakan Rohingya Salvation Army r uore enzam dedde Bormaye, híbaye dec sára faiyé dé Rohingyare, híbar zoriya koume zulum háiye dé, ende héng hoiyé dé, híbaye goijjé héng hoddé íbare terrorist banaibolla saádde, maiyafua híbaye ekkore gus mara mari diyé dé. Hotá buijjó né báiyain? Iínor mazé bicí cúkuriya gora foribó, añára Rohingya zatittú iánor mazé bicí duniyar mazé buzí fara foribó báiyain ókkol, buijjó né? Toi híya de hítara no accíl 2012 mazé. Toi híya kiyólla genocide goijjó? Híyar agottú eto bosór taráre guzuri fissá guzuri gorí zobana iínor mazé tuáñra háiye dhoilla mazé tará accíl, háiye dhoilla tarár miras accíl, háiye dhoilla tarár itihas accíl. Iín kiyólla tuáñra buzái buzái ainnó? Hotá buijjó né? Toi accá, koum óine genocide no há, tarattú átiyar dóijja fathi, tarattú bicí deri ottór loti asé, tarát no há, tará de uiththé dé aijjó 4-5 din ódde, Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba. Toi híbare tuáñra genocide or mani ekkán nona niyalaiyó, ekkán itihas niyalaiyó, tuáñra ekkán nezam banaiyó, hé nezam loi tará híin ar zulum bordac gorí no fari, tará last ot mazé aiyére gura gara fuain tíyai giyé goi dé. Tarár hókolla bóli, tarár zobinolla tará tíyai giyé goi dé. Híbar hotár mani ttu nilai dé. Toi híba terrorist bonon, uin terrorist bana no foré niki? Íbar hotá mozin. Buijjó né báiyain? Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba tuáñra genocide goijjó dé, hétolla híba tarár fuain tarattú uiththé dé. Koum óinottú kiyólla genocide ká no foré? Híbattú niki genocide ká foredde? Íba Musolman de hétolla niki? Buijjó né? Héttinaré báiyain kum mariyaré hotá hoó no foré. Hotá héntu thaniyaré luwa foré dé. Toi hétolla híba ítara uiththé dé. Arakan Rohingya Salvation Army r nam híyan hámaka uçíbo yó, hámaka táibo, híbare honódin tará terrorist no banaibó. Terrorist no thóribo íba. Kiyólla íbaye mesal hoçé di félaiyé, dhoilla bodhoilla tonzim ókkol duggún asé dé Arakanor zobinor mazé, eto dhoilla koum asé dé, inottú bekkúnottú tonzim asé. Híin kiyólla terrorist no bone? Híin kiyólla genocide no há, híin kiyólla baar decót ówa no foré, híinottú kiyólla dec sára ówa no foré, iín bana Musolman de niki dec sára ówa foijjé dé. Toi bana genocide tará bana tonzim, Rohingya koumottú asé dé niki bana tonzim, Rohingya koumottú asé dé niki tonzim, uitará de deri ottór loti asé. Itará de ya uiththé dé na, tará genocide gorédde yían to bordac gorí no fari na, tará zobinottú fuain uiththé dé, tarár gura gara fuain ín. Toi híba terrorist bone, uin terrorist no bone niki? Íbar hotá mozin. Buijjó né báiyain? Honódin no faribó, íbaye direct kum mari kum mari hotá hoiyé dé híin. Maincóre mara no foré, íbaye ziín hoiyé kum mari diyé dé ekkuare ítarare. Íba honódin terrorist boni no fare, íbar hotá mozin, íbaye hoódde íbar hotár mani ttu no de, íba honódin terrorist boni no fare, íba tarár hókolla tará uiththé dé. Íba hítara no dó fúne híin, kintu íba foriga di de hétolla Arakan Rohingya Salvation Army r nam dóra foré dé. Ekkuare Mogor íba loi ki mara mari diyé no dehór. Mogor híin loiyaré, oinno dhoilla koumor fathi, Kissing, Seyang, Keyang ziín asé híin loiyaré ekkuare mari diyé dé báiyain, deikkó né tuáñra. Añárattú híin buzí fara foribó, buijjó né báiyain? Añára Rohingya zat ziín íbare tuáñra fosón no goittó sór, dei no faittó sór, tuáñra íbare terrorist banaibálla sódde. Hotá híkka buzá forer añáráttu. Tuáñra hítara terrorist banailé dó tuáñrattu nam yían nolowa foribó. Híba sób uddár modotgar Rohingya koum óile. Hotá buijjó né, híyanor nam nolowa foribó. Maiyafuaye ki maramari diyé no dehór. Báiyain, añáráttu iín buzi fara foribó fura Rohingya zatittú, buijjó né báiyain ókkol? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.